Ba raar gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ cä yɛ nɛn, cä comment kun cä kɛ nɛn kä cä likes kun cä kɛ nɛn. Ba raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ nɛy rɛ ji̱ Wa̱a̱r, ji̱ Candar, ji̱ Runwaŋ. Manɛ nɛy ti kɔn te kä thiaŋ ɣɔaa kɛɛl kɛ ɣä cä yɛn diaal ner kɛ malɛ. Ɣän nyimandu ni Mary Yaŋ Dɔk. Min bɛ kɛ ŋa̱raar ci ɛ go̱rɛ wä bä ruac thi̱n ɛ duŋ warɛgak kä mi nan ci kɔn diaal ɛ jɛ kä social media. Cä dee bä raar kɛ ɣöö tɛkɛ nɛy ti ŋuan ti ci ruac ɛlɔ̱ŋ thi̱n. Cɛ ba bä gat tɔ̱a̱ŋ ca nɛn cɛ bä raar kɛ jɛ cɛ ruac thi̱n. Kä ci tha̱a̱ŋ nɛn kɔn dɔ̱kɔkiɛn bä cikɛ gɔ̱a̱r bä kä nɛy ti kɔn la nööŋ ɛ na duŋni ɣöö tɛkɛ nɛy ti ŋuan ci yɔ̱a̱t kɛ telephone di go̱o̱r kɛ jɛ dee li̱eŋ dee ka̱n bä kä Nuer.tv. Min bä ban, ciɛ bä ruac thi̱n ɛmɛ cɛ bä ruac kɛ jɔw news in nɛy diaal kɔn nɔŋ te gui̱i̱dɛ gua̱a̱th ɛmɔ bä ruac kɛ ruac la ruac kɛ naath ma normal. Min bä ruac thi̱n ɛ duŋ kä ɣöö nɛnɛ ce̱tkɛ min ci kɔn diaal ɛ nɛn kä media. Min ci kɔn diaal ɛ nɛn kä media gua̱a̱th ɛmɔ. Ca gɔ̱r ɛn ɣöö jɛn ci kuäär la kuäär dee ni. Min käp dee ni ay ɣöö la kuäär in di̱i̱t kɛ thoŋ nath. Jɛn cɛ warɛgak cɛ gɔ̱r kɛ kui̱ bo̱o̱dä min nan in ca lar ɣöö ca käp ɛ youth tin kɔn kualɛ cɔl i̱ youth dhɔran kä Pangak. Ruac ɛmɔ ci kɔn diaal anɛn kä media. Min kualɛ go̱r ɣöö bä lar yɛ yɛn iti naath lɛ yɛn a go̱r gua̱a̱th ɛmɛ kä ci yɔt gua̱thni diaal ti ŋuan kɛn ti go̱r kɛ jɛ dee na tekɛ liɛŋ thi̱n. Kɛ guic nan guic kɔn jɛ kɛ gɔ̱r in ca gɔ̱r jɛ ri̱w nɛn ti ŋuan nɛ kɛn ca ŋa̱c ɛ ɣöö warɛgak nan ca gɔ̱r ciɛ thuɔ̱k. Jɔc jɛ ɣöö jɛn cɛ dee mɛ raar thuɔ̱k ciɛ cɛ dee mɛ raar jɛn gua̱a̱dɛ kɛ ɣöö thilɛ ram mi dee ɛn mi derɛ gueny. Kɛ nɛy tin diaal kɔn ciek kɛ ruac nan ca lat kɛ kui̱ kua̱r dee ka kɛ nɛy ti kɔn kula enemy. Tin go̱r kɛ jɛ ɣöö bi nɛy ti kɔn cɔal kɛ White Army kɛnɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔal i̱ IO. Ciɛ dee ni IO bikɛ tekɛ problem. Kualɛ bä raar kɛ jɔw kɛ ɣöö jiɔ yɛ nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ ci gɔ̱a̱r ciɛ nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ ca nɛmɛ ca kui̱ liɛŋ ɛ kɛn ɣöö kɔn palɛ ti̱i̱ni kɔn palɛ kɛ piny. Te nɛy go̱rä kɔn nɛy tin diaal kɔn lac nɛy yia näŋ läri amäni ni kɛn nɛy ti kɔn kula nɛ kɔn mi wee tekɛ mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ bikɛ bä raar. Spokesperson dan jatin Paul Gabriel mi wee yɛn wä nɛn bɛ bä raar mi ca lat ɛ kɛn ba bä lar kɔn ri̱th ɛn lar kɛn jɛ wee buɔ̱t a wee kä jɛ. Kä mi kä ni̱n kä nɛn kɛ nɛy ti diaal ɛ ti bia cu ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö nɛy tin kɔn in gɔ̱r cikɛ nɛy ti kɔn la nɛ kɔn. Kä kɛn nɛy ti kɔn la ji̱ tɛ̈ran tin go̱r kɛ jɛ ɣöö jɛn banɛ tekɛ riɛk kɔn kärɔɔdan. Thok ruac ɛmɛ jɛn an dee go̱r bä ɣöö dee lar yɛ ɣöö kɔn ɛ go̱rä kɔn nɛy tin diaal kɔn la ruac kä media ciɛ mi cia liŋ kɛ gat tuaŋ. Ɛn ɣöö kɔn diaal nɛn kɔn ca jɛ kä kɔ kɔn diaal. So kɛ ɣöö ci yɛn yua̱t yɛn nɛy tin kɔn kualɛ cɔl nɛy ti di̱t kä go̱r kɛ jɛ dee na tekɛ liŋ tin kɔn ɛmɛ no̱ŋ ɛ riɛk. No̱ŋ ɛ riɛk rɛy community kädan kä nɛy ti kɔn kula caap kä nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ji̱ kum a i̱ ɣöö. No̱ŋ ɛ däk bä kä kɔn kɔn nɛy tin diaal kɔn jäl kɛɛl kui̱ kɛɛl. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn jɛn bek ɛ ŋäraar kä jiö yɛn diaal ɣöö ŋuɔ̱n ɛ kɛ mi banɛ biɛt. Amäni ni ɣöö jɛn ci duɔ̱ɔ̱r cɛ gua̱a̱dɛ cɛ cop. Mi tɛɛkɛ mi ci lɔcdu ciɛ yuth ciɛ kɛ nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ la raan la li̱ŋɛ. Kɛ li̱eŋ mi dɔ̱ŋ mi la ŋa̱l ɛ duɔ̱ɔ̱r ŋa̱l ɛ jɛ naŋ kɛ pɛth. Kä dɔ̱ŋ bɛ action bɛ cu ka̱n ni gua̱a̱th ɛmɔ ken rɛydɛ ken yɛ kɔn guiy bä yɛ jiök ɣöö palɛ ti̱i̱nikun palɛ kɛ piny ɛn täämɛ. A raan ci tini jɛn kɛ mi bɛ lar ala wee jɛn puɔ̱nydɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mi ciek ɛn gua̱a̱th mi kän kɔn luɔtdɛ kän kɔn ɛ kɔn ŋa̱c. So kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ tɛ̈r go̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ kɛn gua̱thni diaal ti ŋuan ɛ kɛn ɛn ɣöö by all means bia yi̱ŋ däk piny ji̱ nɛy ti kɔn jäl kɛɛl. Ŋäc yɛn ɛ gɔaa White Army ɣöö jɛn kɛ nɛy ti jäl kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn kula a ji̱ a i̱ ɣöö. Mi cɛ tuɔɔn walɛ ɣöö dɔ̱ŋ ci kuäär la kuäär dee ni min kula raan a i̱ ɣöö i̱ cɛ lar i̱ ɣöö buɔ̱t a wee cɛ youth tin kɔn kualɛ cɔl i̱ youth Pangak i̱ jiök kɛ nɔnɔ wi̱c min ɛn ɛmɔ. Derɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ caap ti na̱kɛ derɛ kɛ moc kɛ lɔc mi jiääk kɛ kum a i̱ ɣöö kä dee guiy bä ɣöö ɛn ɛmɔ cɛ dee mɛ rac jɛn mɛ dee gɔaa man ni ɛn kɛn kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ma ci lɔcdan dee tɛth kɛ kum ɛ la kum a i̱ ɣöö duŋdu ɣöö ruac ɛnan ca lat kɛ warɛgak ɛnan yɛn nɛy diaal kɔn ila li̱eŋ kä nɛy diaal kɔn ɛ ci yɔ̱a̱t. Palɛ rɔ̱ mi piny mɔ ni go̱o̱c jɛn puɔ̱nydɛ ca kɔ luɔtdɛ ca kɔ ji̱ kɔn a gɔ̱rädɛ. Mi ba nɛy ka̱m mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛn gar la gar a i̱ ɣöö kun a communicate kɛ kɛ. So kɛn pua̱nykiɛn mi la thuɔ̱ɔ̱ ba nɛy ka̱m mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ bakɔ bä raar bakɔ la̱r yɛ ɣöö nɛnɛ. Nɛmɛ ca latdɛ kɛn nɛnɛ kä mi luɔt kɛn jɛ jɛ nɛnɛ nɛ. Kä ni ɛn kɛn pua̱nykiɛn kɛn nɛy ni kɔn kula nɛy da̱rɛ ciek kɛn kuäär dee ni kɛn spokesperson la duŋ a i̱ ɣöö kɛn diaal bikɛ bä raar. Ba kɔn ba lar mi nan ti thi̱n. So jɛn bek kä ŋa̱raar na mɔ kä nɛy ti kɔn te rɛy war aman nɛy ti kɔn te rɛy rɔn waŋ ji̱ ca da̱r ɛn ɣöö warɛgakdun ca jiäk kä nɛy ti ŋuan kɛn kɔn ci yɔ̱a̱t jiök ŋa̱ dee ba raar kɛ jɛn kui̱ min bet kä ŋa̱ ciek ɣöö ka̱n ɛ jɛn ɛmɛ wä cäŋ. Ca jɛn kɛ pek ca da̱r nan ciek kɛ pek rɔn waŋ kä kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ pek war bä kä tha̱a̱ŋ nɛn kɔn diaal kɔn te ni̱n. Lakin kɛ ɣöö ka̱n luɔtdɛ ka̱n kɔn jiäk kä kueec kɛ mɛn an lɛ rɔɔdɛ thi̱n ɛ jɛn ɛ bit kɛ nɛy. Ɛ jɔw kɛɛl ɛn ɔmɔ mi gör ɛ ɣöö bä nyɔk kɛ mi lar ɛ jɛ min dɔ̱ŋ diɛn. Ɛ lär mi wëë kä refugees tin kɔn te rɛy dhuaar dhɔr mi cɔal kɛ Dadaab. Nɛy ti kɔn te kä Dadaab. Nɛy ti kɔn te kä Dadaab cia te kä insecurity ce̱tkɛ min cia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tɛ nɛy ti ca rɔ in jiɛc ti la kany ti ŋuɔ̱t kɛ naath ɛ kɛn guɛy kɛ jɛ ɣöö kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ Somalia ni. Ku lär ɛmɛ kuɛl ɛ wä kä nɛy ti kɔn la jal, especially gaat tin kɔn la jal ti la wä gua̱thni kurni. Kɛnɛ nɛy tin kɔn ti la lat kɛ ŋa̱t kä kɛn. Nɛy ti kɔn ti la lat kɛ business ɛ kɛn. Mani yɛn nɛy diaal kɔn la jal bä la ɣöö mi dɔ̱ŋ mi tɛk kɛ gua̱th ti la wä yɛn thi̱n kɛ wäär wä yɛn kä mäthnikun. Tiɛt ɛ jɛl kɔn jɛl kɛ yɛ kä Dadaab camp ca lar ɛ wä security cɛ jiɛ ɛn tämɛ. Kɛ nɛy ti kɔn ca rɔ in jiɛ tin ŋuɔ̱t kɛ naath kɛ la ka̱p kɛ jiɛ kɛn ba wä ji̱n ram mi ci li̱w ci nɛy ti ŋuan ɛ kɛn cikɛ bath ɛn tämɛ kä Dadaab camp. Cɛ rɛ tuɔɔk mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Min dɔ̱ŋ diɛn kɛ nɛy ti kɔn ca min cɔal kɛ category min ci ben kä Kakuma kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Dadaab. Nɛy ti kɔn cia ji̱ ka category 3 ti kɛn min cɔal 4. Nɛy tin kɔn ci pen thi̱n ca wä te UN. Te lät kɛ wä te kɛ man ɛ dhämɛ mi dɔ̱diɛn mi ben rɛy UN kɔn UN te rɛy kä organization ti ŋuan ca man rɔ̱diɛn. So ŋäni te kɛn yɛ organization mi a ben a lat kɛ kui̱dun ɣöö go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö yɛn nɛy ti kɔn te kä Kakuma tin ci pen kä category 3 kɛnɛ category 4. A wee dhɔr mi cɔal kɛ Dadaab a wa nɛmɛ bɛ kɛ kui̱dun. Dɔ̱ŋ derɛ tuɔɔn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ yɔ, derɛ wä tek ɣöö dee yɛn a wä ŋa̱c. Dee yɛn a wä ŋa̱c ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci bi nɛy te rɔ bikɛ wä kä yɛ derɛ nɔmɔ derɛ lat. So mi dee bɛ raar mi ciek kɛ ɣöö nɔ kä dee lar yɛ bä yɛn nɛy ti kɔn te kä camp ti da̱r rɛw ti̱ti̱. Ɛn ɣöö yɛn ji̱ Kakuma yɛn ji̱ dhɔr mi cɔal kɛ Dadaab camp tiɛt dee jal nan jal kɛ yɛ ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛy ti ca rɔ̱diɛn jiɛ ti kɔn lat kɛ yɛ kä ti jiɛ kɛn pua̱nykiɛn cikɛ jɔɔc ɣöö nakä naath. A jɛn a ben ŋa̱raar nam yɛn nɛy ti naath cä bi join live, a jɛn ruac in bɛ kɛ ŋa̱raar kɔ cä message ni ti ŋuan cä kɛ receive kä cä call ti ŋuan receive a go̱r kä jɛ dee bä raar kɛ kui̱ warɛga kä mi naan ca lat jiɛ a i̱ ɣöö. Kɔn diaal canɛ jɛ nɛn but ŋuɔ̱t dee still thilɛ ŋa kulu thilɛ mi cä ŋa̱c a gɔaa. Cɛ jɛn. So ŋuɔ̱t dee kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ jiɛ a i̱ ɣöö ti la kamɛ kɔn information ni kɛn ba kɔn kam information ni. Mi nɛn yɛn kɛ cikɛ bäk raan mi di̱t mi ciek kɛ mi naan ci na cikɛ dee biɛt. Ciɛ jɛn. So mi cieŋ kuäär dee ni cɛ lat namɔ kä ci dhɔl mi cɔal kɛ spokesperson la Paul cɛ dee mec biɛt cɛ bä raar. Mi kän yɛn a nɛn ɛn puɔ̱nydɛ Paul a la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ känɛ bä raar känɛ gɔ̱r ciɛ känɛ kɔn kam information wi̱c mi namɔ a kɛn enemy. Kɛ ji̱ tɛɛr ti lat kɛ namɔ kɛn kɛ ɣöö jɛn ba kulɛ wee gal i̱ bi nɛy ti̱ti̱ bikɛ kulɛ riɛk go̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ kɛn. Ya tin diaal kɔn te rɛy wec kä Jubɛ cä bi ruac thi̱n täämɛ ŋuɔ̱t ɛ kɔn diaal guur kɔn kä ce̱tkɛ mɛ ca la̱r yɛ pan ɣöö dɔ̱ŋ rɛy ni ti diaal ti bä te kä offline cɛ jɛn. Cɛ bä bä raar kä live bä bä raar cɛ ti diaal ti a go̱o̱r na cä kɛ jɔl kɛ mi jiɛk kɛ mi wakä wec jɛ bä kulɛ bä raar kä news kɔn bä loc ta̱kä mi la tekɛ kɔn i̱ wän. Ɛn täämɛ ŋuɔ̱t kɔn kɛ mi guur kɔn kɛ ma duŋ mi thil ɣöö ci nɛ kɔn cikɛ yɔ̱a̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn kui̱ kä nɛmɛ kɛ cɛ lɔc naath cɛ gɔp cɛ nɛy ti ŋuan kɛn cɛ lɔcdiɛn jakä jiäk. Nɛy ti ŋuan kɛn ci lɔcdiɛn cikɛ jiäk kɛ jiäk a i̱ ɣöö. Lakin ba raar kɔ jiö yɛ ɣöö enemy lɛ däk kɛ dup diaal ti ŋuan kɛn. Ɛn ɣöö bi lɔcdun bɛ jiäk jɛn kua la go̱r kɛn yɛ by all means. Kɔ jiäk lɔcdun jakɛ yɛ kɔ bia däk piny. Kä mi cia däk piny, the more cia däk piny, jɛn ɛnan kula tɛth lɔcdiɛn kä jɛn ba kulɛ däk ba jiäk ni yɛ. So ti kɔn lat kɛ rɔ rɛy dhɔaaran kä Jubɛ ciɛ tin kɔn wëë kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ siasin cä bä ruac thi̱n ɛ täämɛ. Ciɛ kɛ yɛn nɛy ti kɔn in thiec kɛ mi lat kɛ kɛn. Kui̱ kumɛ kä ruaadɛ. Ɛn puɔ̱ny ni kumɛ mi cɔal kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Mi rual kuakɛ thilɛ mi naŋ a thi̱n. Ciɛ jɛn. Luni wä mi tɛkɛ kuakiɛn ti rual gua̱thnikiɛn kɔn tekɛ thi̱n. Thilɛ mi naŋ a thi̱n. Kɛ ɣöö ŋä na̱k kɛ ŋä kɛn. Kɛn la ka rual kuakiɛn kä ŋuɔ̱t is still la ka wa ruɔl kɛn ba ka la̱th ni kä kitchen diɛn. Ci kɛn ka go̱r ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ te gua̱a̱th mi bikɛ te wi̱i̱ do̱r ciɛ ba kä kui̱dɛ mɔli. La kɛn ka kɛn kuakiɛn bikɛ rual kä kɛn ba kä rual ba kä la̱th kä kitchen diɛn. Wi̱c min mi rual kɛ kuakiɛn ba la̱th kä kitchen diɛn cakɛ kap i̱ jiöök. Ɣöö kɛn pa̱nykiɛn la kɛn a go̱r ɣöö yɔm ɣöö tuɔɔk go̱r kɛ jɛ ba ŋä nääk kɛn ba rɔ rual. Thilɛ mi naŋ a thi̱n mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Min la ruac kɛ naath ɛlɔ̱ŋ la ruac naath kɛ cap kɔn te rɛydiɛn ɣöö bia tekɛ ŋäc ɣöö mi lɛ rɔɔdɛ kä kɛ kɛn i̱ ti̱ti̱. Palɛ waŋdun piny mi daa tɛkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee raan ŋäcni jɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p ma tɛkɛ kui̱. Dee di duɔ̱ɔ̱p kui̱ ni gɔ̱l kɛ jɛ gua̱th nan cɛ wee tun duur thi̱n bɛ wee tun duur kɛɛl. So ɛn kumɛ diɛn mi cäŋ cɛ rɔɔdɛ da̱a̱nä kä di̱t cɛ rɔɔdɛ da̱a̱nä kä kuɔr thilɛ ŋä celebration kä thilɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋä thi̱n. Kɛ ŋuɔ̱t ɛ kɛ kɛn i̱ tɔ kɛɛl ɛ tɔ. Lar yɛn diaal lär kɛ ɣöö ti diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ kä yɛn i̱ ti kɔn dɔ̱ŋ ci raan ci yua̱t ciɛ diɛɛr raan ɣöö dee bä raar thi̱n dee ruac thi̱n mi ɣöö wec mi tɛ mal. Ciɛ jɛn mi ɣöö wec mi tekɛ mal ɛ wec nɛni diaal tɛkɛ ti ŋuan dee cäŋ ba raar dee bä raar kä diɔ̱k ciɛ kä ŋuan. Kɛ ɣöö tɛkɛ ti go̱r kɛ ɣöö ba liŋ ɛ ca kä tɛk ti go̱r kɛ dee correct. Duŋdɛ ɣöö jɛn kɛ nɛy ti kɔn ci nɛy ti go̱r kɛ jɛ ɣöö ba kä correct kɛ ci ŋän raandiɛn. So ruac ɛmɔ jɛn an go̱o̱r a ba la̱r yɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɔn ɔ kɔ ci nɛy ti ŋuan kɛn bɛ cikɛ gɔ̱a̱r ɣöö ŋu mi biɛt kɛ ji̱ kä tɛkɛ ti la rɛy wec ti kɔn la rɛy wec thilɛ mi kuŋ a naŋ thi̱n. Kua concern kä mi näŋä kä näk raandä mi cɔal raan kueydä mi te nɛ kɛɛl kɔn jɛ kɛn kɔn latdä. Ruac mi ciek kɔn jɛ nan dee go̱r dee nyɔk kam kɔn bä ruac gara tɛmɛ peace kä yɛn diaal. Ŋuɔ̱t dee la ɣöö Nuer.tv bä raan mi wee tin go̱r a wee kä wä li̱p. Peace kä yɛn diaal luaŋä kɔ bian bia cia. Kä liep bɛ bitdä, liep bitdä gɔaa ni jɛn. Wee ji̱ raan ci tekɛ patient gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö canɛ tekɛ patient tɛmɛ jɛn ci wec kɛɛliw ci wi̱cɛ cɛ mar kɛ ɣöö kɔn thilɛ kɔn patient ni wän. Kɔn do̱r ɛmɛ thilɛ kɔn patient ni wän. Min ci kɔn patient canɛ jɛ naŋ ɛn täämɛ cɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn cɛ kɛ moc kɛ diɛɛr kä general kɛ kɔn ŋɛn diaal ti ŋuan. Kä namɔ ba jɛn a bi cuɔ̱ɔ̱ŋ bi jakä wä jɛn mɛ pɛn guäthdɛ. Ɛn ɣöö du bi cuɔ̱ɔ̱ŋ du ni wän ji̱ raan jɛn la moc jɛ kɛ mɛc kɛlɛ. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn dee mi ciek go̱rɛ bi kɔc lɔc biɛ ka̱n ciɛ bi waŋdu biɛ pal piny kɛ mɛ lɛ rɔɔdɛ. Ciɛ kuat ti ŋuan cikɛ rɔɔdɛ. So bä yɛ jiök ɣöö ta̱nɛ kɛ patient kä liemnɛ kɔn diaal kɔn in diaal kɔn in dɔ̱ŋ te raan kɛ mi liip a gua̱a̱th ɛmɔ. Ti̱ti̱ kɛn kɔn bɛ ŋäraar kä nɛy ti kɔn te rɛy war kä nɛy ti kɔn te thok thiaŋ kɛɛl kɛ ɣä kä nɛy diaal in kɔn te kä bakä. Amäni ji̱ thiaŋ ji̱ ca̱a̱ndaar. So jɛn nanɛ bɛ ŋäraar information ɛmɔ ɣöö liemnɛ mi wee wä tek kɛ ɣöö jɛn ci thoŋ mi thuɔ̱c cɛ bä raar luɔtdɛ kɛɛliw. Ba nyɔk kɛ mi ɣöö mi dɔ̱ŋ diɛn ɣöö tɛk kɛ ram mi cieŋ ɛ gɔ̱a̱rä kä gua̱a̱th ɛmɛ cɛ lar ɣöö nɛnɛ kä jɛn i̱ bo̱o̱t i̱ tëë cuŋ a ciɛ cɛ ja̱thi̱n. Kɛn tɔ diaal thɔ thilɛ ŋa̱ ŋäc thi̱n jɛn kualɛ jiɔn yio̱o̱ cä bi ruac thi̱n ɛ täämɛ. Ba ruac thi̱n ɛ ca kɔn ka̱m green light nɛy ti kɔn ɛ kula jiɔc wi̱i̱. Mi wa kɔn wä jiɔk kɛn ɛ ɣöö jɛn i̱ nɛmɛ tɛɛdi banɛ ruac thi̱n ciɛ jɛn te diaal ɛ kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɔ ŋuɔ̱n nɛ kɛ mɛ biɛtnɛ kɛn diaal kɛɛl liɛmnɛ kɛ kɛɛl. So thank you so much. Ŋäni Kuɔth malä ku te kɛɛl kɛ yɛ, yɛn diaal Kuɔth kä yɛn diaal luaŋ jɛn min bɛ ŋäraar mi ciek kɛ ɣöö nɛ bye for now.